G. Galing ni JP. Maggatot. Kulat sobra. Tont na tont si Gatot. Oh. Umuntog yung gatot ni Dad. Mader. Tumulongges yung ulti ni Dad sa gatot. Kanina ay ginamit ni Daddy JP ang gatot. Ako ang sobrang kulit na gatot. Okay. Ay, guya. Ay, goy! Wait lang na. Di ba panalo yan? Wait lang. Pag di makasagot, di naman matagal. Si.